Iinima nee mbino haku tiwa ontiko, ano yo yene iinima ngaa nee yi li ko nenge pamwe omulandu ashike gokutilitha aantu nande gokutula ashike aantu mondjila opo kaaya longe nande omiyonena nenge opo ngaa kaaya longele yakwawo uushada. No danauka, ovanhu oko veli atikile ovanhu. Ndee otava tikilwa tuu ndee epata eshi tali pupo tuu filu? No inda danauka nande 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 iinima yoko eti. Ndee to hange ovanhu va tikilwa ndee epata otali fi ashike. Inandi danauka nande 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 ovanhu ohaa tikilwa. Epulo lyandje onda li ishewe nda hala okupula kutya yo nee mbono ano haya tikile aantu, yo ohaya tikile aantu omolwashike yena okutikila aantu ngele omulandu ngeno gwokombanda yevi otaku tiwa aantu inaya galulilathana uuwinayi? Tala ndi ku lombwele, opu na elaka linya hali ti, Momutse wontumwa ihamu di mbole. Ou shi udite? Ava ova nyonenwa, ova handukifwa, ove udite nai. Vo otava i kwaau ha longo oilonga oyo yokuninga eendiko odo ngaho. Vo otave lombwele kutya, Aye, epata nali kombwe po. Ngeenge osho sha tumbulwa, hano ina danauka otashi ningwa. Noshitivali, ovava hava longo ominyonena. Omunhu ota longele omunhu oushada, ota longo onyonena monena, ye ota faduka po. Eshi a faduka po oku wete vati okwe shi mana. Ine shi mana shaashi apa pwa ningilwa oshiningwanima apa. Ngeenge owa dipaa omunhu ndee to mu dipaele apa ngaha, ndee ovakwapata tave ya po nande onondudu ile nakapyoko omunhu oo a pya kudu kwe shi shile ve shi shi kutya ngeenge okwe ya po okwe shi tashi ningwa. Otamu mono ashike omunhu eshi ta alaala. Wale ngoo omu na omunhu weni. Mboli oye ngoo a longa omiyonena kwe, shaashi opu na ava hava tikile nawa, hava ningi ashike kutya ou a ninga onyonena oye ngoo nasikulo. Sho osho nee ohanga taku ti epata ohali i kwinya ndee tali vava edu, sho osho haku ti elaka lombili ola futa etimba. Ovakwanedimo ile ovakwapata ngeenge ova mono kutya he epata alo ola li ngoo leya vakwetu, ovanhu ova yandja ngaa nombili, ovanhu ova vava edu ngoo, ohava ti ngoo aaye oshi li nawa. Po opu na nee venya nande nee epata ola yandja ombili, itali ka tikila nee vali epata ndee otali tikile ou nakulonga onyonena. Oye nee ha shikulwa kiinima yaye. Sho osho nee ho hange, to hange fimbo limwe nokwa nyona onyonena, Taku tiwa ngoo aaye vati oye ngoo ta fekelwa vati okwa dipaya ovanhu ile aaye oye ngoo ta fekelwa vati oye ngoo a vaka iinima yovanhu aaye oye ngoo ta fekelwa vati oye ngoo a ninga shike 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 ndee ota ipatana ngoo fimbo limwe ali kupulwa ota ti ngoo aame eshi ngoo tamu ka mona taku piti eemwedi hambali hanhatu omunhu ota lala ota toola eendooxa aaye okwa fa vati aaye ota yengwe ngoo ota yupwidi fimbo limwe okwa fingaelwa shaashi okwa nyona oshinima ndee ina hala okwiitavela kutya oye eshi ninga Ndee venya tava handuka ndee eshi va handuka umwe ota fi otava dulu ngoo ndee nefyo laye vene to hange ngoo vati aaye okwa ninga ngeipi okwa fya. Ya, onda li nee nda hala okupula epulo ishewe ekwawo ndino kutya, kombinga nee yaamba haya tikile yo, shono ohashi zi peni? Omo ngaa shili moonkuluhedhi dhetu kutya opu na aantu?